maliit na manok. Pero dalawa ang klase ng luto. Yan, native lines to mga idol. Susunugin lang natin para matanggal yung mga balahibong maliliit at para lumabas yung taba. Alright, let's do this. Iko yung native. Yan, adobo. And then sinabawan with etag. Yan lang, konti lang. Sabaw lang naman eh. Sus. Dilaw. Yun, malapit nang maluto. Naku. Yan o, adobo. Tapos sinabaw na may lubias at itag. Tapos lalagyan natin ng repolyo. Okay? Ay mas nga adobo nga nito. Isag-sarsarit sa entero mong magmagaan. Kamat. Gaday tag na. Sauce. Panalo. Champion. Ubat. Itag sauce. Champion. Fight. Itag. Quality. Dale, más.